Иналукааша аԥсуа актиор, Аԥсны жәлар рартист, ауаажәларратә усзуҩ Леуарса Шьардын-иԥа Касланӡиа имшира аҽны игәалашәара аҳаҭыр азы дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы имемориалтә ӷәы аартын. Аԥсуа театр анаҳҳәо, раԥхьа ҳхаҿы иааиуа ахьӡқәа ируаӡәку, кыр шықәсала уи амаҵ азызуаз, хьӡи-ԥшеила амаҵ азызуаз, иахьа уажәраанӡагьы акымкәа-ҩбамкәа атеатр ҿыц иаҵагылоу актиорцәа абиԥара ҿыцқәа ҿырԥшыгас ирымоу актиор ду Леуарса Касланӡиа диижьҭеи 110 шықәса аҵра иазкны, иахьа абра иара кыраамҭа дахьынхоз, кыр шықәса дахьынхоз аҩнаҿы гәаларшәаратә ӷәы кыдырҵоит. Абри аҩнаҿы ара, Минадора Зыхә, Ҳаразанбеи Агрба, Чочуа, абри атеатр иадҳәалаз, еиҭазгоз, ирыцыз. Иахьа абра, абри агәалашәаратә баҟа аҳарто Леуа Касланӡиа. Убарҭ зегь раԥхьа игыланы ҳазҿаԥшуаз Леуа иакәын. Абра ҳанааиҵәҟьоз, абри амардуан санықәхноз мацара, акыр иаԥсан, насыԥын. Иацәажәара уи акраҵанакуан. Дара абиԥара зегьы рыԥсҭазаара актәи раԥхьа игылаз аҭаацәаҵәҟьагьы ракәымкәа абри рзанааҭ акәын. Усҟан урҭ имҩаԥыргоз ауаҩреи, аԥсуареи, аҟазареи. Леуа есымша иҳәон, Леуа, баба, дрежиссиорзаргьы, дактиорзаргьы раԥхьа иргылон дуаҩызароуп, нас даԥсуазароуп, иҳәон. Уи еиҳау егьыҟаӡамызт дара рзыҳәан. Араҟа иқәгылоз Леуарса Касланӡиа иҟазара ҳаракы иалацәажәон, уи инаваргыланы аҟаза ду илаз ауаҩрагьы. Леуа исахьа уажә ара икыдуп, нахьхьи ибаҟа ақәгылоуп. Дахьжугьы уа игылоуп абаҟа, аха иара иԥсы ҭанаҵы иҟазарыла ижәлар ргәаҿы абаҟа иргылахьан. Са схәыҷны дысгәалашәоит, атеатр ахь данцозгьы, уахьынтәи даныхынҳәуазгьы еиԥшын. Ауаҩы егьа ҟазара илазаргьы, дуаҩымзар, иҟазарагьы даӷрагылар ҟалоит. Ус акәымкәа, дуаҩны, аԥхьа иргылан дуаҩны, дуаҩ дуны даныҟалалак, усҟан иҟазарагьы арахь анцәа илеиҵаз абаҩхатәра нышәҭырц залшаӡом. Ари иԥсҭазаашьагьы, иуаҩрагьы, иҟазарагьы зегьы-зегьы акны иҟан. Иарбанзаалак Аԥсны имҩаԥысуаз хҭыск, жәлар ирзеиԥшыз хҭыск, иара дызлахәымыз, иара игәы иалымсыз, иара игәы илсны имцаз акгьы ыҟаӡам, зехьынџьара иара дрылахәын. Амемориалтә ӷәы наигӡеит аскульптор Витали Џьениа. Аҭаацәа иаԥшьыргаз аусмҩаԥгатә адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь ахадареи Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театри. Изызҳауа аҿар рзыҳәан абри даара ус бзиоуп, иахьа аҭоурых аҭӡамцаҿ Леуарса Касланӡиа ибаҟа иаатыз, ари даара аҭоурых змоу усуп, уи аӡәгьы ихашҭран даҟаӡам. Ари ҭоурых улавалан, улавҵасны, улаваххны ус иаармариан иузҳәаӡом, абри ажәлар ргәыбылра имаз, иахьа иара иахь ихынҳәит, абри ҭоурыхуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аҟәа ақалақь ахадара, раԥхьа ақалақь амер Беслан Федор-иԥа Ешба аԥхьа днаргыланы. Убри анаҩсан, Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аиҳабыра ҿыц иахагылаз артистцәа зегьы еилыхра ҟамҵакәа, лымкаала Виталик Џьениа убригь ҭабуп ҳәа иасҳәоит. Леуарса Касланӡиа диит 1912 шықәсала аҵарамза 25 рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан, аԥхьа аҵара иҵон Џьгьарда ақыҭан, 1937 шықәса инаркны Васили Домогаров еиҿикааз Аҟәатәи атеатртә студиаҿы. Раԥхьаӡатәи ироль наигӡеит аԥсуа драматургиа ашьаҭаркҩы Самсон Ҷанба ипиеса Кьараз иалхны иҟаҵаз ақәыргыламҭаҿы. Аԥсуа драматә театр амузеи аҿы иҵәахуп актиор ифотосахьақәа, дызлахәыз аспектакльқәа рафишақәа. Рпатреҭқәа ҳзынханы иҟоуп, иҟарҵаз аусумҭақәа ҳгәалашәоит, рфондқәа аизгара ҳаҿуп. Излауала, доусы иара ишәҟәы имоуп, иҵкару зегьы, ипатреҭума, идокументума, ибиографиа знуоума, егьирахь, дызлаз аспектакльқәа рҿы афотосахьақәа, убарҭгьы зегь хаз-хазны ишны, пату ақәҵаны, ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны. Сҿар аамҭа аан, даара ибзианы дысгәалашәоит. Аспектакльқәа зегь рҿы абри аҳәынҭқар Ҟьантаз захьӡыз, нас усҟан ҳхәыҷқәан, аха 10-тәҟа иаҳбазар ҟалап, ашкол аҟынтә ҳаауан. Актиор иҟазара ааирԥшит ахәаԥшыҩцәа ибзианы ирыдыркылаз Кьахьба Ҳаџьараҭ, Аревизор, Амҳаџьыр аспектакльқәа рыҟны. Аԥсны атеатртә ԥсҭазаараҿы мацара акәымкәа, ахара уи анҭыҵгьы хҭыс дуны иҟалеит 1941 шықәсазы аԥсуа сценаҿы адунеитә драматургиа аклассик Шекспир итрагедиа Отелло ақәыргылара. Абраҟа ҟазара ҳаракыла Отелло ироль наигӡеит Леуарса Касланӡиа. Акомедиа Аҳәынҭқар Ҟьантаз аҟны иара инаигӡеит аҳ ироль. Актиорра инаваргыланы Леуарса Касланӡиа уаажәларратә культуратә усзуҩ дуун, иара дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа Кәтол анышә дамадоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.